Lagi mandi, lagi mani pedi, belum kelar dipanggil-panggil. Lagi ngasih makan Blacky. Mani pedi pah tuh kukunya tuh biar licin. Ya lalu itu di kepala lo apa ada mochinya? Ini bukan mochi, Papa. Apaan? Onde-onde. Onde-onde ada di kepala. Hei! Apa sih, Pak? Tumben banget ya manggil-manggil. Apa, Papa? Orang kalau laki udah ngumpul ini mana kopinya, kuenya? Lah tadi perasaan Mama udah siapin dah, Pak. Mana ya? Kagak ada, diambil kucing kali, Pak. Ah! Mama mah emang buat mempercantik diri mama doang. Iya dong, Pak. Kan anak orang kaya ini mah. Orang kaya juga gak gitu-gitu amat. Papa, ini mengapa tadi manggil-manggil Mama? Emang kenapa ceritanya? Istriku saya. Kok kamu mengkilat amat? Muka lu habis dipernis ya? Ini habis diamplas tadi. Wah, habis diamplas. Kinclong amat lu. Mama. Iya, nggak apa-apa, Pak. Kamu nih jangan dandan mulu kerjaannya. Kamu tahu kan, kita udah punya anak perjaka. Iya ya. Nah, namanya anak kita untuk akil balik. Perlu diapain? Kudu diapain ya, Bu? Nah, anak kalau udah mau gede diapain, Bu? Tuh. Diapain? Potong katanya. Main kawinin aja. Belum cukup seumur ya, Pak, anak kita mah. Diapain ya, Bu, anak kalau udah mau gede cowok ya? Oh iya, Pak, Mama tahu dikitan. Nah, ini kan berhubung anak kita mau dikitan. Iya. Papa jadi kepikiran. Gimana kalau nanti si Umar anak kita sunat? Papa pengen panggil barongan. Kagak. Kagak. Kagak pakai itu barongan. Apaan sih? Apaan sih, Bang, barongan itu? Ih. Mama kan orang Betawi. Mama anak Betawi. Kudunya kudu ngelestariin dong kebudayaan Betawi. Masa kagak mau? Emang barongan apaan sih, Pak? Kan Mama mah kagak ngerti. Makanya jangan bedak aja kerjaannya. Budaya kagak tahu. Bedak nomor 1. Terbuktiin batu bata buat muka lu tuh. Galak banget punya lanang ya, Bu. Barongan nih dari zaman dulu kan serem. Iya. Lah sekarang udah kagak serem. Oh, jadi sekarang serem sama muka papa sama barongan ya? Wah. Lu kalau macem-macem gua ganti bini nih. Lah, mau bini model bagaimana lagi sih, Pak? Kurang cakep bagaimana ini Mama masa lu? Ya elah, Mak, leceh banget lu. Gua timbang. Lu gua timbang juga kagak laku. Sangka kita anu kali terigu. Ah. Ini. Apa sih, Bapak? Kita kudu ngelestariin kebudayaan kita. Iya. Apalagi ini kan kita mampu. Lah kita tangkap tuh barongan. Kita bikin dia, kita arak keliling kampung. Enggak. Kagak mau Mama sayang-sayang duitnya, Pak. Mending yang buat ke salon. Wah, salon aja kerjaan lu. Lempengan ini Papa marah. Marah nih. Apa pakai cie-cie? Kagak apa? Kagak, Mama kagak mau. Jangan kayak begitu, Ma. Apa sih? Mama kan udah ngabisin duit Papa ratusan juta. Duit itu, duit. Sampah. Itu pokoknya Mama nggak mau, nggak mau pakai barongan. Serem. Enggak bisa begitu. Enggak ah. Mama harus miris jadi orang Betawi. Lihat tuh, budaya kita diacak-acak sama oknum. Barongan dibikin keliling ngamen. Ya udah dah, kalau gitu iya dah. Terserah Papa aja dah. Mama ikut aja dah. Nah iya, kudu begitulah jadi orang Betawi. Iya, Papa ganteng. Ya, emang Papa tahu rumahnya tuh yang nanggap ini yang sewain barongan, emang tahu tempatnya di mana? Jadi dulu Bang Papa punya kenalan. Oh. Yang memang punya sanggar sekarang. Oh. Dari barongan zaman dulu, nah sekarang udah pada cakep di rumah dia. Namanya Baba Haji Tani. Oh iya, ya udah. Iya. Bagaimana kita ke sono aja ya? Nah, gitu dong kalau kebudayaan bini gua dukung harusnya. Iya Biar deh. kata mahal juga aku bayar. Ya udah, yuk. Ke sono. Sekarang kita ke rumah Titani, kita kasih tanggalnya buat kriaan Bang Umar. Oke, setuju. Setuju. Yuk, oke. Ya, so imut lu. Ya ini apa bagaimana sih? Galak sana. Ya, yaudah, ayo dah, kita ke rumah Oke, Titani dah. yuk. Yuk, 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 ayo, ayo. Cepet.